Outfit check. Ha, outfit check. Oh, ano? Putang ina, oh. Ano? Sama ka na, Brad. Ala eh, ganito lang. Oh, tara. Putang ina, tignan mo. Takano ka bang isya, no? Sayo lang tayo ng pag ganyan-ganyan, oh. Oh, putang ina. Tapos, oh. Oh, ano? Ganyan, no? Oh. Sabi, hindi ka na ng sigarilyo, putang ina mo, oh. Oh, oh, yan, oh. Oh, oh, tignan mo naman yan, oh. Parang gago lang, oh. Oh, tignan mo, oh. Oh, tapos sakanta ka lang ng putang ina ng ano, oh, dubi-dubi-dap-dap, oh. Hey, putang ina, ano, panis. Oh, 3 lines yan, oh. Putang ina, may tattoo pa, oh. Hmm, dubi-dubi-dap-dap, brr.